yakin hai saudara. Assalamualaikum warahmatullah. Jaro dua belah tujuh malam. Jaro lunasiplo di atulek ma'alulake batung kudumna. Jarolun siplo di atubun. Assalamualaikum luntugur sapa. Assalamualaikum rakan dan mungon berat yang katruhka. Nibak teputnya neduk di letiat. Haba lam riwayat basut mereka. Kisah lam pantun baik pulam syair. Hai tengku buhati yang na di rumah tangga. Baik pun ibu-ibu yang na di rumah. Pat manteng berada. Ni bak teputnya ibu-ibu ataupun bapa jut tamu pantun. Ibu dengan lon jut balah haba. Kadang ne kena ke lagu ataupun pantun. Syair ne tutun di dalam sastra. Oleh sebabnya wahai rakan lon, ibu-ibu kamu dalam dusun, baik pun urung yang tuha-tuha. Yuh masa awai-awai galak tat pantun. Ibu-ibu di kampung bak wate mayem tika. Bak wate mayem tika yuh mata damen. Sitna pegekun le urung tuha. Oleh sebabnya hai rakan bak mutuah. Tinan kena sebah mesyak bak punca. Ada yuh jamun hanjut tabah-bah. Kala gepupahnya oleh maja. Dema ojino hai rakan tahbat. Memang kacang jitat nyodonya takala nurpat. Kadang-kadang ibu perle telefon. Nemari dengan lon nemui pikana. Nemui ibu nekalan di tinan. Bek talah patang jita menghana. Mio talah taboh nemui wahi rakan. Karut utabang kedeh. Dapegah haba. Oleh sebabnya hai gure-gure long tuan, padron mantong yang berada, baik pun ulele ataupun di Tabang, baik pun tino di Ketapang di Aceh Raya. Kadang-kadang ladum wahai tengkudo, gapnya rumuh di Alunaga. Baik pun di Telimem, baik pun bah beranggapat. Yang penting duduk tiat bak laya kaca. Pantun yuh jamun kun urang awai. Rakan tak berguna rakan. Cukup le memakna. Jamun menoban macam. Wahai cubang nyo yang kabala. Mi kaputuh juga ga. Dedang lo nyo mutuhana. Pukul ni tayang gelayang putuh. Beneng siap tauh lun koma dua. Tengku di luar bek di leriu. Talipun nebut. Wahai syed nemui syed kana. Kaputuk kamera kena basut ada lun tayang. Supaya mangat lemah. Terang bak kaya raya. Nyoka lundang dalam bak kaya. Bak perlu ule ujun tegah. Di langit mayang bintang tikurung. Di likut bulan na bintang kala. Menyona jodoh, menyona bagi dengan pertemuan. Awan tengah pelung tudang megita.
Meyohana rezeki anak kemun. Barang kadum tak kadung metapu hana. Hek tamuju di dalam kadung. Oh tak udung metenu hana. Jituh ujun atung putuh. Leh mungluh lam kuala. Yang pewatra cibir rugo katruh labah hana. Nusi ni fikir hairakan tabat. Menan ni riwayat tamsilan kun urung tuha. Ilu galah panu. Truk lun sing han truk lun naraba. Oleh sebabnya wahai rakan roh, mari kita baca sastra. Ibu ni tulis menyon telefon di sinan kedro. Ni baca dudo tulisan kana. Siman lun tuan tino. Sikan kalian wahai rakan. Ba ulun tuan mutapu hana. Hana kertas wahai rakan, hana tulisan mutapu hana. Oleh sebabnya wahai usud bang, pantun-pantun hairakan ada zaman purba. Dengalon kisah sabok kabaran bayun terbang jidang jong jumpa bayun kajidang sud putra nekim Nekala dicem sudah tak rupa lagak tak bayun. Putra tanya dindayang sud putra tanya ubak dindayang supo bayunnya sudah tak rupa lun kalen bule. 7 macam laga hanaban ale potra bayun disiut kadikun meno yang podi kamu la tanah dewa di gunung imun guyuja ulun selang kiganta abayuh jamun bermacam kejadian tak rupa. Karena dile mas raja putro yo masa awai raja ngan putro menan ke bago ke balah haba bayun jisuut kajikun mono yang po di kamu lak tanah dewa di gunung imun guyuja ulun telangki kata menyo handa tim hai tuan putro haba lun puo kedih pak raja putro ni jawab laju lerjang haba ke pulang kepada raja menyo handa tim hai tuan putro dikul ni bayun di dalam nanggro ji iraya ayat ngan putro kedih ulaut dicok jingkut paro yang raya menan ke pegah bak raja nanggro waktu tuan putro nisi parita yuh mata damun hairakan tabat jumlat batat duh tak urupa masa jimari lat batat kayengan nan ke hairakan yang gecalitra tema ojino wahirakan ro pantun gutanyo atah yuh jamun purba siman tak popoh angka gutanyo kero ibarat talo tatamung buna meyotan tatamung ibarat talo katente tingkudro putuh dua tapi mena tatamung tuan putra pasti katanya terjalin cinta kadang nak ibu-ibu ulun tuan baik pun dilingki ataupun dilampateh ya ni tulung sukeh telefon benar hanya drone kejin telefon jitinan nemui ni kalian rupa nemui tino kana pak jaro lun tuan wahai orakan bepah tak angka mio kapah angka ngau ulun tuan kajit ibu hai ne pegah haba tapi haba dalam sastra dalam pantun baik pun telawut motoji kana ibu ulun kena telawut wahai orakan pulam yang ladum usubang kena kun sastra
Karena le urung-uri nang gemutu laut. Baik pun nekeun pantun ada ulun sayang yang namun bepas pasang nemui saudara. Mio kapah nemui wahai urakan nyan dengan ulun tuan kajet pegahaba. Tapi mihanapah nemui hanji tim damang. Yan kemudian macam tak rupa. Gunung Guru teh megah lepas syot Jepang yang pegat dengan Belanda. Mebek hai adik kun urung tuha ulun tatutut ndak mati dirat gata holun bah. Gunung Guru teh melingkok-lingkok tiang hebangkok ujung kuala. Mebek hai adik ulun tapesrek hana bak luncuk iname kata. Gunung Guru teh tekongan sempit. Motor diliwit belah laut raya. Mengko kulun ba tubuh yang sakit. Hana so jepit awitan kata. Gunung Guru teh kaya dat ijo. Jimat temalu bak sabung muda. Sangkira tamat kata bak bahu. Lam awan ijo sabilun baba. Gunung Guru teh melingkung-lingkung. Sagojih tatun ulam no jaya. Padah ngan titi ayat ngan tabun. Hana bagilun gutanyo dua. Kru semangat rahmat ba Allah. Alhamdulillah burayu tabah. Lun piyuh diletiat hai rakat bak mutuah. Uluh nyo tema. Lun tamung tema.